Haukiba July Taruki Ayukta Mayumdagi private tuition Chatkani Haiduna Thokraga, Tiva Kangdana Lekiba, Maheiroi, Linthoingambi amasung Hemanjit Hatkhibagi photos in social media the Paktakana, Sandoropodagi, Maheiroi sing Irang Hourakhre. Police Muknabada Maheiroi Kaya, Asokapanan Kray. Hizam Linthoingambi amasung Fizam Hemanjit Maite, Kuki Kulai Pibasing na Faraba Matunda Minusi Layton Hatkhibagi, photo social media the Paktakana, Sandoropodagi. Koi saung naraba lamdam asigi Maheiroi kiana makhal makha kya gi khongjang changsin ba Hourakhre CCI secondary school gi Maheiroi sina thong asi akan bam ogda yaning da ba phongtok tuna school asigi gate mamang da lambi tingjinduna khongjang changsin ke tungda koi saung naraba Maheiroi singa duna sanjen thong da thamba police ke barricade lanthok tuna chief minister gi banglo tamna changsin ke Maheiroi singa du state force Amadi rapid action force na control tong na ba khot na bada awaba moi ke Kongjang adu da saruk yakiba Maheiroi sina we want justice Maheiroi hatpayaning de haiba tongan ba kholaw kya sulawki nakalamarom da uripok to laiba iboton sana girls higher secondary school tampasana girls higher secondary school GP women college Ananda Singh academy amadi Imphal college ki Maheiroi singna su lambi da thoraktuna kongjang changsan ke kongjang adu da su Maheiroi singna fen da bagi kholaw kya lawduna Maheiroi hatpagi thong akan ba maong da condemn tawki Tungda police ka mungnarakpadagi police na tear gas sel amadi mogbom na chingba kaptuna tan khaibada Maheiroi kya asokapanan ke ningsingba yabadi chei sigi July taruki ayukta tera tongbram lekaidagi hizam Linthoingambi amasung tagyal kolom lekaidagi fizam Hemanjit koba Maheiroi ani masa masagi mayumdagi thokibadagi thiba khangdana lairakibane iramasagi matangda imung manunggi myoising na police report tawkibasu laikhrabane Police na thiba humbagi thabak chathabada Maheiroi ani numit aduk ayukta kaisampata laiba coaching center amadagi KTM bike amada chatminaki haiba khangbangam ke tungda number bazar manak chatkibagi CCTV footage phangbangam ke Police ki investigation aduda makhoi ani lamdan fauraga khopum tamna changsin khiba unahui haina kunjasingna statement fawwa pinarake Makoi na sangsin kriba mafam adu police na jangsin ba ngam khidaba amadi makoi ki chap chaba location khangba ngamdaba na makhata na makoi ani khongul liba ngam khidei adu moi namak ngarang ikhang khagawduna Maheiroi ani gi tupak tufai chalaba saktam yawa photo amasung siraba matung taduna leiba manba photo sing social media da paktakna sandorakibani sandorakliba photo sing adu gi background da khulai matik chana paiba myoi kharasu uba phange Nakalamaromda Fizam Hemanjit amasung Hizam Linthoingambi gi KSSC miyam gi apama matungina CVI da hanana sinakrabani haina Chief Minister gi Secretary tagi thadorokpa cherolamana fongdorakle KSSC gi matang da State Police na Central Security Agency singa pullaga langlan jin khangdok na ba amade chenaba sing fagatuna logyoba cherak fangana ba akan ba maongda honari idamasigi matang da security force na thiba humbagi operation chathabasu Hourakhre haina fongdorakle Stelingang na KSSC ki matang da laukat pam thokpa khongthang khudimak athuba matam da laukat kani amadi thodok asida jenaba khudimak ki mathak da action laukat kani haina su cherola sina palle